Kamusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, iyo an ikakagduwang aldaw kan sa tong pagbasa kan Biblia. Sarong kapitulo kada aldaw. Kuahunta an sa tong Biblia asin magandam sa pagsabay sa pagbasa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari, sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo an sa mong isip asin puso, sa pagbasa niya mo kan sa imong tataramon, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Henesis, Kapitulo 12. Inapod nin Diyos si Abram. Tinaraman nin kagurangnan si Abram, bayaan mo an sa imong daga, an sa imong mga kadugo, asin an harong kan sa imong ama, dangan magduman ka sa dagang ipapahiling ko sa imo. Gigibuhon ta kang sarong dakulang nasyon. Bibindisyonan ta ka, asin gigibuhon kong bantog an sa imong ngaran, tanganing ika magin sarong bendisyon. Bibindisyonan ko an mga mabindisyon sa imo, asin isusumpa ko ang mga masumpa sa imo. Sa paagi mo, bebendisyonan ko man ang gabos na nasyon sa daga. Kaya, kan 75 na ang edad ni Abram, binayaan niya ang Haran, susog sa itinaram sa iya, nin kagurangnan, nag-iba sa iya si Lot. Ipinag-iba ni Abram si Sarai na sa iyang agom, asin ang sobrino niyang si Lot, patin ang mga uripon na napa sa inda sa Haran. Daraman ninda ang gabos nindang pagsadiri, dangan naglakaw sindang pasiring sa daga nin Kanaan. Pag-abot ninda duman, nagpadagos pa sa paglakaw si Abram, sagkod na makaabot siya sa sagradong kahoy nin More, ang banal na lugar sa Shechem. Kaidtong panahon, duman pa nag-ierok ang mga Kanineyo. Nagpahiling ang kagurangnan ki Abram, asin nagtaram sa iya. Iyo ini ang daga na itatao ko sa imong mga kapag-arakian. Kaya naggibo siya duman nin altar para sa kagurangnan na nagpahiling sa iya. Dangan, nagpasiring siya sa mabulod na lugar sa sirangan kan Betel, asin itinugdok an sa iyang tolda sa pag-ultanan kan Betel na nasa sulnopan, asin kan Ai na nasa sirangan. Guminibo siya duman nin altar asin nagsamba sa kagurangnan. Dangan, nagpadagos sa paglakaw si Abram, pasiring sa habagat na parte, kan Kanaan. Si Abram sa Ehipto. Nagkaigwa nin gutom sa Kanaan, asin makuring gayo ang gutom duman. Kaya nagpasiring sa Ehipto si Abram, tanganing duman nguna mag-erok. Kan malaog na siya sa Ehipto, sinabihan niya si Sarai na sa iyang agom, saro kang magayon na babae. Kung mahihiling ka kan mga Ehipsyo, sasabihon nindang agum ta ka, kaya gagadano ninda ako alagad bubuhayon ka. Sabihan mo sindang tugang ta ka, tanganing huli sa imo, magin marhay ang pag-ako ninda sako, asin dain ninda ako paggadanon.
kan maglaog na si Abram sa Ehipto, nahiling kan mga Ehipsyo na talagang magayon an sa iyang agom. Nahiling man siya kan mga opisyal kan hade nin Ehipto, asin inusip ninda sa iya na talagang magayon si Saray. Kaya dinara ninda ini sa palasyo. Huli ki Saray, nagin marahay ang pag-ako ki Abraham kan hade. Tinawan siya kaini nin mga karnero, kanding, baka, asno, uripon, asin, kamelyo. Alagad, huli ta kinuakan hade si Saray. Siya asin ang mga yaon sa iyang palasyo, pinadarahan nin kagurangnan nin mga makarangirhat na helang. Kaya ipinaapod kan hade si Abram asin hinapot, ano ining ginibo mo sako? Taano tadai ka nagtaram na agom mo ang babaing ini? Taano ta nagsabi kang tugang mo siya, kun kaya kinuako siya na magin agom ko. Uya an agom mo, kuah siya, asin hali na kamo. Nagbuot an hade sa mga katauhan niya, manungod ki Abram, kaya pinahali ninda sa Ehipto, kaibaan sa iyang agom, asin gabos niyang rugaring. Ang tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita. O Diyos Ama, ika na nag-apod sa mo. Tabangi kami na mahiling niya mo ang samuyang katungdan bilang sa imong mga pinili, tanganing masunod niya mo ang kabutan mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinunyog niyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.